Halleluiah, lungdam ei leh, tuni-in ah hih bangin ah hun nuam hong pia i Pasian tungah, mate, a masa penin ah lungdam ko masa ing. Amen. Note tungah Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Note tungah lawhcinna Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Note tungah lungdamna Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Note tungah gualzawhna Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Amen a ci ziaziate tungah Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tuni na mai-ah kikhak ahi tua tuipi in ah, na mai-ah kikhak ahi natnate, na mai-ah kikhak ahi guallelhnate, na mai-ah kikhak ahi tua mualpi suangpite in ah, tua na kalsuan tak ciang, na pai tak ciangin ah, tua na kalsuanna kihong ziahziah ta hen. Halleluiah. Citak zawk kum ahi mah bang tuni-in ah eite tungah Pasian in ah citak zawk kum ah thupha tampi tak hong pia ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Wei, khatvei halleluiah ci ziahziah ni, khatvei. Khat, nih, thum. Halleluiah. Khatvei lai. Halleluiah. Khatvei lai. Halleluiah. Amen. Sia Thawn in ah bang ci hiam cih leh, ka laisai cikpi zong lau zo ken ta ci mawk a ve maw. Ei ciangah Pasian min pen i phat ziahziah ding thupi. Amen. Amen zong i cih thei ding thupi. Amen. Amen i cihna in ah, la in ah, sang in ah, i lak zawhna, i san zawhna, i val zawhna ciangah, tua ciangah thupha kingah pan hi. Halleluiah. Hi in ah tuni in ah na mai-ah Jericho kulpi, na mai-ah om ding hi. Ahi a, Kanaan gam ah na lut nading munah Jordan gun na kan nading om ding hi. Ahi hangin ah na kalsuan, kalkhat na suanna simah gualzawhna om a, kalkhat na suan simin ah Kanaan sungah lut ding cih pen tukum sungah Pasian in ah note tungah a thak tha hong guan ngiat ta hen. Amen. Amen. Hi in ah tuni in ah Elijah nungah Elisha. Elisha in ah Elijah nung a zui ciangin ah amah in ah lametna tampi tak tawh zui lo hi. Amah lametna tampi tak tawh, hauh nading tawh, sum neih nading tawh, lawhcin nading tawh zui lo a. Ahi hangin ah Pasian thu sungah kha tha tawh, kha thu tawh, tua Elijah nung zui leng pen amah kiang pan bang ngah ding hiam cih, a lametna pen bang hiam cih leh Pasian kiang pan ah Elijah tungah a piak Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho kiang pan a zah nih, Elijah kiang pan a ngah khin a zah nih, tua bek lametna tawh amah Elisha in ah Elijah nung a zui hi. Amen. Tuni in ah ei zong kha sungah Pasian in ah a zah nih thupha a ngah theih nading in ah kha sungah Pasian nung a zui ngiat dingte Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Amen. Kum khat val bang, kum khat val bang note mai-ah ding lo ka hi ciang, kum khat aitang, kum khat aitang hong gen ziahziah ding hi. A nai zong zekai mai thei maw? A nai zong zekai mai thei. U Thang Buaite bang, kum sim, kum sim ah amau la a sakte nih vei ta sa ve. Tukum ciang pen thum vei hong sa dektak a ve. Ina mate, khangto mahmah hang. Amen. Ina, cinamna siapa in ah bang ci hiam cih leh, hih bang liai le hih bang ciangciang, hih bang liahliahte mah pen hih ciang nong tonpih Pasian in ci le, tha ka ngah dan pen maw, a cih thei den tua pen, hih bang liahliah, hih bang liailiaite mah pen hih ciang nong to, hong kalsuanpih pen i Pasian hi ci ve. Amen. Hi na tuni-in ah eite tungah Pasian thupha hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Cihtak zawk kum ah, mate, i Pasian in ah siapa tungah a hopih bangmah in ah tu kum ah cihtak zawk kum ah note tungah cidamna cihtak zawkna hong pia ding hi. Amen. Mavanna cihtak zawkna hong pia ding hi. Amen. Amen ci ziahziah ni, khat, nih, thum. Amen. Note tungah hauhna hong pia ngiat ding hi. Amen. Lawhcinna hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Khatvei i Pasian i phat ciangin ah tha ngah takin, lungdam takin, lawp takin phat ding hi hang. Amen. I lungsim khempeuh tawh amah zongin ah, i lungsim khempeuh amah i piak ciangin ah, i lungsim khempeuh tawh amah i phat ciangin ah, Pasian dong lungdam a, mate. I tate in ah ei tungah, aw, nu aw lungdam ei, pa aw lungdam ei, hong ci ciang kilungdam a ve. Tua mah bang i Pasian tungah lungdam i konate, i genkhiatnate, i Pasian in i awte hong zak ciang, aw ka tapa ka tanute in ah kei tungah lungdam hong ko thei in ah, aw lungdam mahmah in ci, i Pasian lawp ngiat a ve, lungdam ngiat a ve. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam ding Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ina tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni-in ah eite a dingin ah Pasian in ah hong piak pen bang hiam cih leh, kha sungah cihtak zawkna, mate. To be more effective, to be more effective spiritual. Kha sungah cihtak zawkna. I nuntakna eite pen kha sungah i cihtak zawk ding, i kalsuanna kha sungah i cihtak zawk ding thupi ngiat hi. Amen. Ina, i nuntakna hauhna kisam mah hang, cidamna kisam mah hang, a tuamtuam i deihnate om mah. Ahi hangin ah a masa pen in ah eite i nuntakna i zon maksak ding pen Elisha bangmah in ah tuni-in ah kha sungah bang ngah ding ka hiam? Elijah nung a zuina, Elijah nung a zuina pen bang hiam cih leh, amah a siapa kiang pan, amah a makaipa kiang pan, amah kha sungah a tonpihpa kiang pan a bang deih a, sum le pai hi lo hi. Amah in a zah nih thupha hong pia, a zah nih thupha hong pia in ci-in ah, a zah nih thupha a deihpa hi. Halleluiah. A telsiam in Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni in ah a zani thupha a ngah ngiat ding in ah, tukum cihtak zawk kum ah kha sungah a zani thupha a ngah in ah, Pasian in ah i pawlpi mimam kildaw thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Cihtak zawk kum ah Pasian zong ngiat ding hi hang. Cihtak zawk kum ah Pasian mai-ah amah kha sungah, Topa aw, nang deihna bang hiam? Topa, ka nuntakna pen Topa nang bang deih na hiam? Topa, nang bangci leng pen Topa nang kei a ding in ah hong deihsak na hiam? Nang deihna pen bang hi zaw hiam ci in ah Pasian deihna a zong masa thei ding in ah Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Hi in ah, dena mate, dena lawmte lasak ciang, ka keh ciang in ah bang phawk hiam cih leh, tua sisan in ah, mate, hia nupite lasak ciang in ah, tua sisan bek in ah gualzawhna hong pia. Tua sisan bek in ah eite i nuntakna vangam dong i tun nading a tua sisan bek mah in ah eite hong tankhia zo ve. U le naute, tuni in ah gupkhiatna a ngah vivete hi hang. Hih sungah gupkhiatna a ngah lo kua om hiam cih leh, khut hong lam un ci leng kuamah lam lo ding hi hang. Ahi hangin ah tuni in ah gupkhiatna a ngah takpite nuntakna pen bangci nungta hiam ci in ah tuni in ah kikum ding hi hang. Amen. Amen. Hi in ah na upna, i upna sungah bang hiam cih leh, an kam cici a, mate, mo hnin si lo, an kam cici a upna na neihna hangin ah tuni in ah meikai khutlom khat sung pan in ah guah i innkuan sungah, thupha guah i pawlpi sungah, thupha guah i mimal sungah a zusak thei i Pasian hi. Amen. Eite pen Pasian bang hong deih hiam cih leh, tu bang om ding hong deih. Ahi hang tu bang a thuak den ding hong deih tuan lo ve. Tua khit ciang bangci a om leng hong deih hiam cih leh, muvanlai bang a om ding zong hong deih ve. Tua khit ciang in ah sahang bang a, mate, lion bang a om leng hong deih ve. Lion in ah အုပ်စိုးခြင်း aana, mate, amah in ah ukzawhna power aana a neih sahang a ve. Tua dan a om leng hong deih i Pasian a ve. Tu bang zong om thei ding, muvanlai ah zong, muvanlai dan mah zong, mate, လေမုန်တိုင်း tungah, mate, huihpi guahpi tungah eite a leng thei ding. Leinuai i om ciang zong tua sahang bang mah in ah eite i hat theih nading, aana i neih ding hong deih i Pasian a ve. Tua hi ciangin i nuntakna sungah i kisap pen tuni in ah kikum to ni. Amen. Hi in ah Kha Siangtho, mate, kha sungah cihtak zawkna sungah Pasian in ah bang tawh hong hopih hiam cih leh, Kha Siangtho deih lo, Kha Siangtho, mate, Kha Siangtho deih lo nuntakna. Kha Siangtho deih lo nuntakna. Galati a lian 5 a neu 16 pan 21 sim nuam ing. Gumpa le Honpa Jesu pen Gumpa le Honpa i san khit ciang, tuni u le naute, i nuntakna sungah a kisam, pawlpi sungah a kisam ahi, mate, dena Pa Mung cih dan a, i siapa in hong taitai maw, tai ding na hi ciang ken tawm khat. Kei zong tawm khat, mate. Tuni in ah Lai Siangtho tawh kikum nuam hang. Amen. Hi in ah Galati a lian 5, Galati a lian 5, a neu 16 pan 21. Galati a lian 5, a neu 16 pan 21. I mu hia? A hia zong om neu lo mate. A yang na, i Lai Siangtho sungah i mu le amen ci ni le. Amen. Okay. A lian 5, a neu 16 pan 21 dong khat vei sim ni, khat, nih, thum. Note kiangah ka hong gen thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nih tegel a kilangpan niloh ahi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi. Kha Siangtho deihna bangin na gamtat uh leh thukham khutnuai-ah na om nawn kei uh hi. Tua in mihing paizia hong kiteel a, tuate pen numei tawh mawhna, langluatna mana khialhna, milim biakna, mi bumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhemna, pawltuam lungsim neihna, enna, biakna puah zukham a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilh kholsa bangin tu-in ka hong gen kik a, hih bangin na gamta mi pen Pasian ukna sung om kha het lo ding hi. I simkhia Lai Siangtho zong Pasian thupha hong pia ta hen. Ahih leh tuni-in ah i kikup ding ah Jesu gumpa le honpa sang khin. Hih sungah Jesu gumpa le honpa sang het keng a cihte bel phamawh lo maw? Ahi hang Jesu gumpa le honpa sang khin na hih ciang Kha Siangtho deihna bangah i kalsuan kul ta ve. Amen. Amen. Na pumpi pen Korintu sungah bang ci? Paul in ah i pumpi pen Pasian biakinn, Pasian pumpi ahih bang manin ah tua Kha Siangtho deihna bangin ah a nungta thei ding note kong deihsak hi. Tua Kha Siangtho na sungah omin tua Kha Siangtho deihna bangin a gamta thei ding note kong deihsak hi. Tua pen Paul i a cih a ve. En ni hih tengah Kha Siangtho deih lo pen bangzah om hiam cih leh nam 14 to tak om a ve. Numei tawh khialna. Numei tawh khialna cih ciangah pen amah tuhun ciang pen numei tawh khial bek ci lo, pa le pa zong kikhial ta ve. Tuhun ciangah mite in ah mate amau leitungah nopsaknate, leitungah amau i a muh banga mite gamtat banga a gamta in mate pa le pa tawh, nu le nu tawh a khialte pen ei thu um mite zuih ding zenzen lo a, tuni-in ah Pasian pen ka gei-ah om a, tua Pasian in ah ka gei-ah na sem a, tua Pasian kei pen hong encik den hi ci-in ah a tawntungah a lau thei ngiat ding Pasian thu um Kha Siangtho neihte nuntak zia pen tua dan hi ci-in ah a thakin ah kong gen nuam hi. Hi-in ah lanluat mana khialhna. Lanluatna tawh khial, a khial mi tampi tak om ve. Naupang nosi, mate kum 5 kum 6 pha pana, mate om khoppih cih khawng ahi zong, mate tuhun ciang online pana, mate media pana tampi tak thu kiza. Hi-in ah lanluat mana khialna. Tuhun ciangah eite i omdan pen Kha Siangtho a neih, Jesu gumpa le honpa a sang, tua Kha Siangtho i sungah a omte in ah tuate pen i muh i et ding zong hi lo a, i lungsimah i ngaihkhak, i ngaihsut khak ding lo a, aw Kha Siangtho deihna om lo cih ahih ciangin ah hihte pen pial ning, hihte tawh gamla om ning ci-in ah a ngaihsun thei ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. A lasa. Halleluiah. Hih tengah i gen kikkik lang pen hih pawlpi ah November kha 2016 ka tun tungah pen hih dana Zomi pau siam lo ka ve, Zomi pau. Zomi pau siam lo ka ve maw. Ina, Zomi pau siam lo ka hi hang. Tun pen Zomi pau pen siam luana thunget ciang bang pen Sizang pau ngen thei nawn lo ka ve. Ka thunget ciang a, Nu Lian tawh ngen, ka inn sungah thu kong ka nget ciang, i Zomi pau pusuak mawk ka ve. Halleluiah. I Zomi pau leng ziazia ve. Amen. Ina tun ba Zomi pau bang siam luana, tua banga mate hong makaih thei, mate i siapa mahmah zong lungduai mahmah i ciang. Lungdam mahmah hang. Amen. Ina, a thumna bang hiam cih leh milim biakna. Milim biakna. Milim biakna cih pen bang, deihluatna zong milim biakna ve. En milim khat pen hih ci muh a, a mai-ah va kun a i biak pen milim biakna hi lo. I duhna, i deihna, mate, bangci ding hia, i deihluatna, huaiham luatna, tuate zong milim mah a ve. A ciangah tuninah Pasian thu um mite, Kha Siangtho neihte inah tuate pen i kipialh ngiat dinginah, tuate tawh a gamla i om dinginah a thakinah, hih teng pan hong hanthuam na lai ing. Inah a lina bang hiam cih leh mi bumna. I lungkim lote tun Kawlte bang pen online ah pen mi bum a ve. Ha meno, mate, tuapa tua nu na deih leh pen ken kei kiang hong phone set vun, tua bum ai mate ken hong piaksak thei. A man hong khak vun ahi zong mate. Tua nu tuapa tungah na lung a kim kei leh na sihsak nop leh tua zah hong pia in, ken hong hisak ning cihte. Tuate pawl. Amah thu um lo mite a zatte ve. Ahi hang ei Kha Siangtho neite pen i lungsim ah bek zong mi tungah mawhna i maisak thei thupha Pasian in hong deih a ve. Amen. Mi mawhna maisak zawhna, kiniamkhiat zawhna, khat le khat nuai-ah kiniamkhiat takah i om theihna pen, tua pen Kha Siangtho deihna a ve. Halleluiah. Hinah telsiam ning, Pasian thupha hong pia ta hen. Kilangbawlna. Khat le khat kilangbawlna. Ei, ci mai ni, hih tengah pen, tun ei i pawlpi sungah pen, Sizang om, Zo om, mate, no, Zomi om, mate. Tuate pen, ei Sizang tawh, Zo tawh, Zomi tawh, tua bang kilangbawl leng pen, amah bang hiam cih leh, i pawlpi sungah kipumkhatna om nawn lo a. I pawlpi sungah ki-itna zong om nawn lo. I pawlpi sungah kei a hi, nang a hi ci kidoidanna pive hong tamta ding. Khatvei ciang a sawt lo a khat le khat pen kimudah in ah i pawlpi pen kikhen ding a ve. Pasian in ah tua bang deih lo a, eite pen kipumkhat ding hong deih. Halleluiah. Kipumkhat ngiat ding hong deih a ve. Amen. I pawlpi sungah kipumkhat ngiat ding hi hang. Amen. I pawlpi sungah thu kituak ngiat ding hi hang. Amen. I mabante tampi tak om lai hi. Amen. Khamangthang i mat dingte tampi tak om lai hi. Halleluiah. I kipumkhatna in ah, i kalsuanna in ah gualzawhna tampi hong piang lai ding hi. Amen. I mai-ah a kikhak ahi, i mai-ah hong kiliah ahi, tua mualte, tua kolhpite a cimkham dingah i kipumkhat ding kisam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Hi in ah kipumkhat ngiat ding hi hang. Kidoidan lo ding, kipumkhat ngiat ding hi hang. Tua pen Kha Siangtho deihna a ve. Amen. Tua pan lah a nga, a gukna bang kitotna, a sagihna hazatna. Kitotna le hazatna a piang thei thu mah hi e. A kuamah peuh tungah piang thei, kitawng thei, innkuan sungah kitawng thei. Mate, လင်နဲ့မယား လျှာနဲ့သွား ci. လင်နဲ့မယား လျှာနဲ့သွား ci na, tua hata khat bang phawk zen in. လင်နဲ့မယား လင်နဲ့မယား ဘာဖြစ်တယ် ci, လျှာနဲ့သွား ci. အဲ့လျှာ လျှာရှိလို့ သွားကိုက်တာ ci dan a mate. Tua ha in ah nu le pa pen ha le lei tawh kibang hi ci. Ahi hang a kitot thei hi mah. Kitawng ding ahi hang kimaisak pahpah ding hi hang. Amen. Amen. I kimaisak zawhna, khat le khat ki-itna tawh i kilakna, kimaisak zawhna pen tua pen mah Pasian Kha Siangtho a deih pen a ve. Halleluiah. Amen. Kitawng thei mah hang. Ahi hang na tuni in ah i kitotnate pen nitumsak lo ding ci a ve maw. Paunak sungah i kitotnate pen nitumsak lo ding na, tua bangah nitumsak lo a kimaisak lehang, tuni in ah i kalsuan zia innkuan sung pen hong nuam toto ding hi ta hi. Halleluiah. Tu kum pen cihtak zaw kum ahi ngiat bang na, tuni lungduaina kisin ni. Amen. Kiniamkhiatna kisin ni. Amen. Laihuante ong to ding hi hang. Amen. I laihuan ding tampi tak om lai hi. Halleluiah. Hazatna, khat le khat kihazatna. Hazat cih pen pen naupangte i neu lai a maw, hazat cih na, bang ci ding hiam, kei bang ka neu lai a hazat ding cih zong bel tam bel thei keng la, a yang lawm le ngualte hazatna bel gen thei mahmah ve. A ken ka nu in ah hazat ding cih tharak tua ka inn pam a tua Kawlte om in ah, tua pan ah ka nu in ah zi pan hong leisak panti, nahtang mate, hai hong leisak na, dalpi ne uh, nang laihuan nei ciang, zan a zong lai en nei ciang nang ne in hong ci na. Tua pen ka inn pam a naupangte na khat na hong mu na, hong en na, tua apple ka nu hong velsak pen en na, a gal hong mu in ciang a, ken en na, tua na duh hiam ka ci leh duh ci na, ka nu an buk lam a pai ciang a ken tua sam a vek a pia ka ve. A vek a pia na, ka nu hong pai kik ciang a, na haite apple te ci. Hua teng hua naupang inn mawk pa na duh ai ciang a tua ka pia ci, ka nu he luan hong sat a ve. Tua bel mahmah a hong sat ngei maw tua. Ina ken zong, kei zong ne ngam lo a, nang bang ni a mi pia na hiam ci a. Hazat lo a, a hazat lo na lungsim ken neih lo e. Neih lo lel amah duh ai ciang ken pia ka ve. Tuate zong pen a neu pen a ve maw. Ka cihnopna, mi khantoh nading haza, mi mate, amah a daupaina, amah a nopsakna, amah i a inn sungah lawhcinna tawh hong gen ciang na, haza lo a lungdampih, a lungdampih thei ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Thu zong ngetpih ding hi hang. Mi haksate khat na, aw ko tua dan haksa ung, ko innkuan sungah tua dan hi ung, cih khawngte hong cih leh zong, zingsang i thawh sim thu ngetpih ding hi hang. Amen. Phawk ding hi hang. Amen. Halleluiah. Amau a ding thu i ngetsakna ei tungah thupha om a ve. I tel zenzen lo hang, mi a ding thu na ngetsak ciang nang tungah thupha om a ve. Halleluiah. Tua thuphate pen nang tungah hong tung ngiat a ve. Tua khit ciang nang i thungetsakna hang a zong a khagal dopihpih na ve. A ciang a tuni Khristian i nuntakna, Jesu gumpa le honpa a sangte nuntakna tung, Kha Siangtho a neihte nuntakna bang hiam cih leh tuni in ah mite tungah om lo a, mite nuai a kiniamkhiat in ah tua Kha Siangtho tawh a kidim den ding Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang ah, bang ci, kikhenna mate, pawltuam lungsim neihna. Pawltuam a cih ciang pawlpi hi lo maw. Pawlpi hi lo. Pawltuam lungsim neihna. Tun ko khua no khua om ding. Hih tengah bang nulunte bang Theizang, siapate bang Mauvom. Tua bangah Theizang le Mauvom kikhenna pawltuam nei lo ding a cihna ve. A thu a kong genna hi aw. Ahi ciangah tua dana pawltuam lungsim neihna mate, tua bangah mi tawh kidoidanna tuate neih lo ding hi hang. Amen. Amen. A telsiam in Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang enna, zukhamna, biakna puai a zukhamna cih khawngte. Biakna puai a zukhamna, zu dawnsa, zu khamsa biakinn a pai, Christmas ni cih khawng pen Topa Jesu suah ni, Topa Jesu suah ni birthday kham puai bawl ding ci kei in ah, ahi hangah zu dawn, zu kham in ah, zu khamsa mate, ei biakinn ah va pai. Zugim namsa biakinn ah va pai. Ahi hang i pawi bawl pen, i pawi kham pen bang? Jesu pawi kikham. Gumpa le honpa hong suah ni, lungdam suah ni ci pawi kikham. Ahi hang a ei mite pen bang? Zu kikham in ah, tua zu tawh nopsakna kinei. Tua banga biakinn khawngah zu khamsa pai lo ding, siangtho taka pai ding. Mizote pen ka et mahmah khat a bang hiam cih leh, nidanga Lamka ka om lai, amau pen kiphuah sitset lo ve. Zu zan nitak a zu kham, zu kham, zu kham, zu dawn ahi hang zingtak kikhawm ding a na la, a puan pen necktie tawh, shoes tawh, limtaka kiphuah mate, a coat tawh bang tawh a kizem, limtaka kizem a ve. Tua zah a Pasian zahta a ve. Ahi cianga ei zong pen mailamah i nuntak sungah bang om lai hiam cih leh, i kiphuah phat ding tampi tak om lai in ah, kha sungah i paito, kha sungah i cihtak zawk nading tampi tak pen kisin toto lai ding, i pawlpi sungah kisin toto lai ding a ci-in ah a thakin tha hong pia nuam ing. Amen. Tuni-in ah miping piangthakte, mihing Jesu gumpa le honpa a sangte in ah a nuntak zia uh pen a lungsim tawng pana kiniamkhiatna tawh nungta, Kha Siangtho deih lohna pen bang hiam, Kha Siangtho deihna pen bang hiam ci-in ah khentel ngiat a nungtate, tua pen Kha Siangtho deihna tawh a nungtate hi. Tuni-in a telsiam ding Pasian thupha hong pia ta hen. Hi-in ah a nihna bang hiam cih leh, Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho deih nuntakna mate. Galati a lian 5 a neu 22 pan 26 sim nuam ing. A nuai ah maw, a nuai ah hi pah maw. 22 pan 26 maw. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migina, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah ci thei lo hi. Tua hi a, Jesu Khrist a zui mite in a leitung lungsim paizia uh le a leitung lungsim deihna khempeuh uh a phiat khitsa ahi hi. Kha Siangtho in eite hong nungtasak khinta ahih manin amah hong sawlna bangin eite a nungta dingin, a nungta ding i hi hi. Kuamah kiphasak loin, khat le khat kiphin loin, kuamah i kihaza kei ding hi, ci mate. Hih tengah Kha Siangtho deihna pen bang? Itna, lungdamna, nopna, lungduaina, migitna, hoihna le cihtakna. Amen. Amen. Tuni-in ah i lungsim ah itna, lungdamna, lungnopna, mi a ding lungdamsak theihna, ki-it theihna, mate, khat le khat migitna, hoihna, cihtak zawhna a nei ciat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho a neih taktakte in, Kha Siangtho tawh a kalsuan taktakte in, amau pumpi pen, aw, hih pen Pasian deihna hi kei, aw, hih pen Pasian in ah, kei a dingin ah Pasian in ah hih pen, mate, hong phal kei, ahi zong, mate, aw, hih pen lawng kha leng, hih pen va su kha leng, hih pen va hi kha leng pen Kha Siangtho deihna hi kei ci-in ah ei le ei pumpi ki-uk zo a, i pumpi i ki-uk zawhna sung panin ah tua Kha Siangtho in ah amah hong lungdam a, mate, tua i pumpi i ki-uk zawhna sung pan Kha Siangtho lungdam takpi ahih leh pen, tua pan ah ei i mate zong pen damdam a hong kihong toto ding a ve. Amen. Amen. Tuni-in ah leitungah i om sungah i zon ahi cidamna, leitungah i om sungah i zon ahi hauhna, lungnopna, daupaina, lawhcinnate pen tua Kha Siangtho deihna banga gamta leng pen tua Kha Siangtho mah in ah hong makaih toto in ah tuate pen hong pia beh ding hi lel ve aw. Amen. I zon maksak ding pen, Elisha bangah i zon maksak ding, kha thu ah i zon ding thupi. Amen. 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 Kei ka gen hi lo a, hih tengah Pasian kammal, hih tengah Paul kammal a gen a ve. Leitungah kisam mah hang e, sum le pai kisam mah hang. Level khat i kahto nading ah, i cidam nading, i sum zonnate ah daupai nading, lawhcin nading kisam mah hang e. Ahi hangin ah tuni i kisap maksak masa pen Elijah i nungah Elisha in a zui bangmah kha thu ah a zah ni thupha a ngah ngiat in Pasian thupha hong pia ta hen. Kha thu kisam. Amen. Zingsang a thu ngen in a Topa aw, siapa in a lai hong khak in ah, Brother, nang maikalte hun nong zang diam ci-in ah, ken tua lai zong mu lo, tua zingsang ka thawh hun a, mate, thu ka nget hun a, nai 5 lang a tho in a thu ngen. Thu ka nget khit ciang a, nai lang bang khit ciang a pen ka phone la in ah, ka phone ka et leh siapa lai khak mu ka ve. Tua pan a Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho ka sim ciang Pasian in ah bang bang ka lungsim pan, ka kha sung pan bang hong pi hiam cih leh, kha sungah cihtak zawkna. To be more effective spiritual. Kha sungah cihtak zawkna. Kha sungah i cihtak zawk kei leh, kha sungah, mate, nakpi taka kha sungah pen i cihtak zawk kei leh pen i mailamah bang zahtan Pasian ah i ma hong honsak nop hang, i mailamah bang zahtan i pai nop hang, i tai nop hang pen kitai zo lo a ve. Ahih ciangah tuni-in ah kha sung mahmah pan ah a picing ngiat ding Elisha bangah a zah nih thupha a ngah ngiat Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A thumna bang hiam cih leh Pasian lungdamsak nuntakna. Roma lian 4, Roma lian 8 a neu 4 pan 8 sim nuam ing. Pasian, mate, Pasian a lungdamsak nuntakna, mate. Roma lian 8, Roma lian 8, Roma lian 8 a neu 4 pan 8 maw. Hong sim nuam ing. Eite deihna bangin nungta loin Pasian Kha Siangtho deihna bangin a nungta eite sungah thukham deihna teng a kicing theih nadingin Pasian in a Tapa a hong sawl ahi hi. Amau pumpi deihna bangin a nungtate, amau pumpi deihna in a lungsim uh a uk hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate, Kha Siangtho in amau lungsim a uk hi. I ngaihsutna i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh a kizom hi. Mi khatpeuh in ama pumpi deihna a ki-uksak ciangin Pasian thukhamte a zui lo ahih manin Pasian galsuak a, a zui nop hangin zong zui thei lo hi. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in Pasian lungdamsak thei lo hi. Pasian i lungdamsak nop leh tuni-in ah eite pumpi deihna bang zui lo a, tua Kha Siangtho deihna bang a zui thei ding Pasian thupha hong pia ta hen. Eite pumpi deihna pen bang, i duhte, i deihte mah kinene nuam, mate. Zong tuitu om ci napi-in ah voksa a thau mah duh cih dante maw. Tua bangah kiduh veve ve. Tua pen pumpi deihna ve. Sichu om napi-in ah cikhum mah duh ci sia ni. Sichu neih cin a niangtui mah duh. Sichu neih cin a sipian mah duh. Bawngsa ne kei un ci leng ne duh veve cihte pawl maw. Ina, tua pen i pumpi deihna ve. I pumpi deihna pen en i uk zo le pen bangci i khansau ding ci ve sungah maw. I khansau ding. I khansau ding. Cidamna tawh kituak. I khansau ding. Ahi hang i pumpi ukzawhna sungah en i uk zo kei leh, tua Kha Siangtho deihna bangah i uk zo kei leh, pilvang takah ei le ei i ki-uk zo kei leh, tua pen i pumpi in ah en uk zo lo ahih ciang i khan pen tom ding a ve. I nuntakna pen tom ding, si baih ding cihna a ve. Ahih ciangah hih tengah zong nam nih a kila thei a ve. Nambat khat ah kha thu a kila thei, nambat nih ah cidam nading zong kila thei a ve. Ahih ciangah tuni-in ah kha sungah pilvang ngiat dingin ah Cross innkuanpihte Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A nuai-ah simsuk nuam lai ing. 9 pan 10 dong sim nuam lai ing. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh noma pumpi deihna bangin gamta loin Kha Siangtho deihna bangin na gamta ding uh hi. Khrist lungsim a neih lohte Khrist tawh kipawl lo hi. Khrist lungsim a neih lohte Khrist tawh kipawl lo. Eite deihna bang i gamtat lai teng pen i lungtomnate ei le ei kitheng thei ding. Mate, i utnate, paktat nopnate, i lanluatnate, i nabunate, i deihnate, i etnopnate ei le ei ki-uk ngiat ding. I ki-uk zo kei le pen tua pen Kha Siangtho deihna hi lo. Tua Kha Siangtho deihna pen ei le ei ki-uk zo na, hihte pen Topa na deih kei, hihte pen Pasian deih kei, hihte pen Jesu Khrist ken neih khin ka hih ciangin ah hihte pen i Pasian na kih ngiat hi. Kha Siangtho ka sungah om, Kha Siangtho deih lo hi ci-a a nial ngiat, mate, a en lo ngiat, a gamla ngiat omte pen tua pen Kha Siangtho na ama deihna bang a gamtate ci a ve. Tuni-in tua bang na Kha Siangtho deihna bang a gamta ngiat ding na Pasian thupha hong pia ta hen. 10 pan na 11 hong sim leng. Ahi zongin note sungah Khrist hong om leh mawhna hangin na pumpi uh a si vehveh ding ahi zongin note pen Pasian tawh kipawl khin na hih manun note ading Kha Siangtho pen nuntakna ahi hi. Amen. Amen. Mawhna thaman in a bangci? Sihna. Ai ciang i pumpi pen mawhna kibawlbawl. Tua siapa cih dan le i pu Adam ngeingai pan a hong kipan a ve maw? Tua pa ngeingai pan hong kipan ei pen mawhna kiluahsuk. I pu Adam ngeingai na tua mawhna hong bawl ai ciang a en tua mawhna pen kiluahsuk. Amah tua mawhna pen, tua i mawhna hanga pen i pumpi pen si ngiat ding. Ahi hang ni khat ni ciang i sih khit ciang pen i pumpi pen amah lei sungah om ahi hanga ni khat ni ciang Pasian hong lak ciang i pumpi pen hong kilaih ding na, tua pen Kha Siangtho tawh a siangtho tak pumpi pen vantungah kikah ding hi zen a ve. Halleluiah. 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 Vantungah kah nuam kua teng hong khut lam, hong khut hong lam sin bua leh. Vantung, vantung, oh, vantungah kah nuam teng kua teng om lo maw leh. Halleluiah. Vantungah kah nuam hi veve. Kuamah hell kipai nuam lo ve. Amen. Hell a pai nuamte pen bel pumpi deihna bang a om om lel ding. Thukham sungah om om lel ding. Pasian na hihte deih kei, hihte deih ci-a om om lel ding. Mate, Pasian deih lohnate ngamta ta lel ding. Ahi hang vantungah Pasian deihna bang, Pasian tawh a kinai nuamte na tua Kha Siangtho deihna bang a gamta ta ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho deihna bang a gamta tate mah pen mailamah Pasian nang amah amate honsak a, tun i deih mahmah hi leitungah nopna, daupaina, lawhcinna, mavannate pen tua Kha Siangtho deihna bang gamta peuh lecin pen tuate pen hong kipiapia ding hi ta ve. Amen. Amen. Ina Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho hong nuntaksak bang na nungta ngiat ding cihna a thakin a tha hong pia nuam behbeh lai ing. 11 bang hiam cihleh, sihna panin Jesu a thokiksak Pasian Kha Siangtho note sungah hong om leh sihna panin Khrist a hingkiksak pa mah in note sungah a om amah Kha Siangtho mah tawh a si thei pumpi a hong nungtasak ding hi. Amen. I simkhiat Lai Siangtho Pasian thupha hong piaksak ta hen. Tua Jesu i neih ciang, tua Jesu i neih kei leh i sih hang pen hell kitung ding. Tua Jesu i neih nak leh i sih hang pen i kha pen koi a kitung ding? Vangam a kitung ding. Tuni-in Cross innkuanpihte vangam a tung ngiat Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. I piangthak le i piangthak lo pen ei le ei kitel hi hang. Pasian Kha Siangtho na neih le na neih lo pen nang le nang kitel hi teh. Amen. Kei piangthak in ci-a i siate mai-ah, mite mai-ah i gen hang, na piangthak takpi le na piangthak takpi lo pen nang le nang a kithei nai ve. Piangthak takpi a vangam tung ning ci-a za a za a nang le nang a um ngam takpi na hih le na hih lo pen nang le nang a kithei nai ve. Ahi ciangin tuni-in i pawlpi bup a siapa gengen banga a dang tampite kisam masa kei hang. Hong paipai lel ding hi. Ahi hangin tua Kha Siangtho deihna bang gamtan, Kha Siangtho deihna bang nungta peuh le hang a dangte in hong zuizui lel ding hi. Amen. Mite in sum zong lo ve, sum in amau nung a zui a ve. Cihnopna bang hiam cihleh, tua Pasian tawh nisima maipha i zonna sungah, mate, tua Pasian sung, kha sungah i hatna sung pana sum le pai pen amah damdam a hong pai, lampi hong honsak lel a ve. Ei zon tawm kul lo, ei vaihawm tawm kul lo a, Pasian lampi hong honsak a, tua lampi tungah tawn ziau la pen nuamtak a, tawldam tak a pen tua sum le paite pen a kizong to ve. Ahi hang i kisap maksak pen Cross innkuante kong gen lo a, tutung antang ka thungetna sungah Pasian in nakpi taka i pawlpi hong gensak ding hi in um hi. I kisap pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Kha Siangtho hi. Amen. Tukum sungah Pasian kiang ka kamciam pen bang hiam cihleh, tukum bul a kipan December kha dong kum khat sungah ni 21 Topa antang ding hi. Tua sungah na deihna hong lak lai in ci ka ve. Kum bul a antang Pasian tawh kiho, Pasian ka kha mit pen hong honsak tektek a ve. Ka kha mit pen hong honsak, hong musak a ve. Tampi tak hong musak. Ahi hang hih banga thunget cianga a mu pahpah hi lo. Ahi hang hong honsak, hong muhsakte pen siangtak hong musak a ve. Ahi cianga tuni-in u le naute, ken thu ka nget cianga i pawlpi a ding thu ngen ka ve. I siate ding, i innkuante, ka ciapteh zah a min tawh lo thu hong ngetsak ka ve. A kisam bangbang zong Pasian in hong gen mai ding a ve. Ahi hang tua ni, tua bang hun cianga Pasian in hong gensak ciang bang hiam cihleh, aw, Pasian in a kisamsa hong gen a ve le, cih khat pen khatvei hong sang thei le cin pen ut ka ve maw. Ka cihnopna bang hiam cihleh, Nungkum bang pen Pa Pau pen tua banga a phei pana tua bang ki-at ding, a tem tawh ki-at kha ding ci pen ken thei lo ka ve. Inn tungah thu kingen, thu kingen, thu kingen na tua laitaka Pasian na ka mit hong honsak ka ve. Ka mit hong honsak na tua Pa Pau a ding bekbek a thu ngen ding hong suak a ve. Tua cianga ken Nu Nuam, Pa Pau a ding thu ngen na ka ciah ciang Nu Nuampi kiang bang gen kem cileh, Nu Nuampi, Pa Pau inn a om hiam, bang ding hong pai lo hiam ka cih leh, amah buai cianga tuni pen man lo ciang hong pai lo hi. Ai leh thu na ngetsak ding ci ka ve. Tua ni mahmah thu ngetsak ka ve. Ai tua bang lian mah hong piang pah a ve. Ai a i thungetsakna hanga a liamna a baina ding tampi tak pana Pasian dal a ve. Amen. Amen. Tua Kha Siangtho khat vei khutbekna pia ziahziah lai ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Note zong na mit kihong ta hen. Amen. Pasian in i pawlpi sungah i mitte, kha mitte hong honsak ngiat ta hen. Amen. Tua khit ciangin i pawlpi ahi a kum, i kum bul a thunget ni 7, sorry, tu kum pen ni 3 bek ci mai ni. Ni 3 i thunget sungah Pasian bang a ni nih, a zan nihna bang hong muhsak hiam cileh, hih dana thinshu pen, mate, thinshu pen ei pau a bang, taksing maw bang maw. Tua, ha? Ha? Taksing mate, taksing kung pen hih tantan, hih tantan ta pha tampi tak mu ka ve. Tua ciang kha sung pan mah Pasian min phat kawma kha sungah dong ka ve, Topa, hih nong muhsak pen bang hiam Topa aw? Hih na deihna pen bang hiam Topa ci kha sungah dong ka ve. Topa na hih munah pen singkung a neu mahmah hi lai hi. Khangto lai ding hong ci mawk ka ve. Halleluiah. Hong khangto to lai ngiat ding hi. Halleluiah. Tua halleluiah. Hong khangto lai ding a ve. A cianga nidanga i pulpit hua lam a om lai, 2017 a 18 hiam a khat, tua Pasian hong muhsak khat pen i biakinn pen hong kipuah ding, hong kilaih ding hi. Tutphahte dim ziahziah ding hi ka cih pen, Pa Khai Pu in na ciamtehna, lai hong khang na, Pa Dalpi aw, biakinn pen kipuah ding, tutphahte dim ziahziah ding na cih pen tutphahte zong dim ziahziah, biakinn zong kipuah ta hi hong ci. Hi na, ka cih nopna mi zong dim ziahziah ding ka cihna ve maw. Tua lai zong Pasian na ka kha mit mah hong honsak ve. Ka cih nopna i kam pan i genkhiat, prophet i piuhnate Pasian siangtak hong muhsak le gen lel in, lau ken la, hang in. Halleluiah. Na gen le pen Pasian tavuan hong la lel ding hi. Ahi hang zuau thu pha lo. Halleluiah. Amen. Amen. Paunak sungah bang ci, Paunak a lian 6 sungah bang ci a, Pasian in a zakdah le a muhdah pen bang ci, nam guk om a ve maw, tua sungah zuau thu genna zong pha ve. Zuau lo ding, Pasian na hong muhsakte gen ding. Pasian na hong gensakte gen ding, phuahtawm lo ding. Halleluiah. Tua banga Kha Siangtho lauhna pen a neih ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho lau ding hi hang. Amen. Aw, ka gei a om Kha Siangtho, kei hong hopih Kha Siangtho, kei hong en den Kha Siangtho, kei hong mu den Kha Siangtho. Tua Kha Siangtho na kei pen hong it a, kei pen hong hilh nuam den tua Kha Siangtho i ciang na, tua Kha Siangtho hong taisan zenzen leh kei pen bangmah hi keng ci pen a theih a tel ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Hi na, tua khit ciang na Rom a lian, oh, sorry, Topa lungdamsak, Topa lungdamsak mate, Efesa a lian 5 a neu 15 sim nuam ing. Topa lungdamsak mite mate, dena pen Topa lungdamsak nuntakna. Tua pen Topa lungdamsak mite mate, Efesa a lian 5, Efesa a lian 5 a neu 15 pan 20 hong sim nuam ing. Efesa a lian 5 a neu 15 pan 20. Rikia raba sattakaramasi. Hallelujah. Rakaraba siriarama kantakaraba. Amen. Efesa a lian 5 a neu 15 pan 20 dong sim nuam ing. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bangin hi loin mipilte bangin gamta un. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawh kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. La a tuamtuamte genin sa-in nei unla, na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un. Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh Pasian tungah lungdam na ko ta un. Amen. Amen. I simkhiat Lai Siangtho zong Pasian thupha hong pia ta hen. Topa lungdamsak ding bang ci? Topa lungdamsak ding eite pen i ut bang a om lo ding. hoihtaka kingaihsun ding, hoihtaka gamta ding, mihai banga om lo ding, mipilte banga om ding. Amen. Tun pen hun hoih hi nawn lo. Tua ahih manin ah, mate, hun hoih hi nawn lo, ei le ei kikep kul ta. I duh i deihte i nek ding hi nawn lo. Hun nunung tung ta. Zu ne ding lah a siasia ding hun nawn lo a, Kha Siangtho tawh i kidim hun ta ve. Amen. Amen. A telsiam in Pasian thupha hong pia ta hen. Tuni-in la kei gen hi lo hi. Hih Lai Siangtho sung pan a kigen hi. Amen. Paul i a gen hi. Halleluiah. Pasian in ah Paul kiangah a piak kammalte Paul a gelkhiak kik sung pan a kigen ngiat hi. Tuni-in ah Kha Siangtho tawh kidim ding hi hang. Kha Siangtho tawh a kidim mite nisim a i kalsuanna gualzawhna om hi. Amen. Kalkhat na suan sim ah Kha Siangtho hong tonpihna le pen, Kha Siangtho hong hilhna le pen, tua kalkhat na suan sim, na suan sim ah pen gualzawhna om hi ci a thakin a tha hong pia nuam ing. Tukum sungah kipan cihtak zawhna kum ah kha thu ah tai ding hi hang. Tua kha sungah tai peuh lecin pen, kha sungah tai peuh lecin pen na nung pana thupha nong zui ding hi. Hong kamciam ngam ing. Amen. Tukum sungah Topa nang tawh zingsang na Topa, nidanga nai 5 ka thawh le Topa, tukum pen nai 4 a tho in Topa nang tawh kiho ning. Naute sang ka khak ma, ka nasep ka kuan ma. Tukum sungah Topa, nungkum ah Topa, nai, mate, nang tawh nai 1 ka kiho le tukum sungah Topa nang tawh nai 2 kiho zawhna hanciam ning. Tukum sungah ni khat an na tan le, nungkum ah ni khat an na tan le tukum sungah ni nih ni thum an tang ta ning. An tanna in ah thupha ngahna hi tuan kei, hi mah, hi kei mah, ahi hangin ah tua an tanna hangin ah Pasian tawh na kizai, na kinai zawh in Kha Siangtho na hong makaih a ve. Amen. Kha Siangtho hong kai a ve. Amen. Tua an tan na thungetna pen nang le nang na pumpi deihna pen a sat tan na hi ve. Ni khat sin ding, ni nih sin ding, ni thum sin ding, ni li, ni nga, ni guk, ni sagih sin to ding. Tua bang i sin to ciang Pasian tawh kinai tektek ding. Tun kei bang pen Pasian tawh ka kikamciam pen zingsang tho thungen. Tukum sungah ni 21 pen Pasian a ding a tuam vilvel a ka khen a ve. Tua pen Friday ni sim ah an tang ding ka ve. Sani ni pa lo maw? Friday ni sim ah an tang ding, ni khat. Kha khat sungah ni li om, ni li sungah, kha khat sungah ni li om, ni li om ci leng, kha khat sungah ni li ci leng pen, mate. Kha khat ah ni li tang leng ci leng pen, 44, 44, 40. Mate, kha 10 nong kul lo ve. Lei nga li na se, kha 5, kha 5 kha 6 ciang tang ding ka ve. Kha 5 kha 6 sungah, kha khat sungah ni li tang ding. Khat veivei appointment ka neih le ni thum hi ve. Khat veivei ka innkuanpihte appointment neih le ni nih khawng hi ding a ve. Ahi hanga tukum sung limlim pen ni 21 pen Pasian tawh ka kikamciam a ve. Ahi ciangin ah tuni-in ah kha sungah tai kidem ni. Kha sungah Pasian bang deih hiam ci ni. Halleluiah. Pasian in ah kha sungah note zong na mit hong honsak ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Tukum sungah Pasian in ah hih ten zo keng, hih hi zo keng, tuni-in ah ka zak thu hangin ah Pasian in ah kei hong hopih hi ci-in ah na lungsim ah na ngaihsut le pen tuni a kipan tua na lungsim pan ah tua na deih lohte, Pasian deih lohnate phiatkhia lel inla hanciam ing. Pasian in ah hong ompih ding hi. Amen. Kha Siangtho hong ompih ngiat ding hi. Amen. Kha Siangtho in thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihna pumpi, Pasian deihna nuntakna, tua Kha Siangtho hong om theih ding, tua Kha Siangtho na hong sep theih ding pen ei zong tua Kha Siangtho pen i welcome kul hi ei vai. Halleluiah. I pumpi nin pipi a, i pumpi hoih lo pipi a, Topa aw nang kong deih hi, Kha Siangtho man mah. Mawh neite a itpa hi. Ka sanggampa khat bang hiam cih leh, Maryland a om ka sanggampa Pau Khai ci-in ah, amah zu kham in ah nitak, nipi ni nitak le phone set den e. Ai ciangah zu kham ciangah pen ken ngai zo lo e. Kei zong zu ka dawndawn lai-ah bang hiam cih leh ken mi tua bang hopih lo e. Mi tua bang hopih ci khawng phone tawh pen hopih lo. Kei le kei a mi bawl, kei le kei ka zu dawn ciangah ka nek ding mate appetizer bawl in ah tua bangah zu dawn ka ve. Ken mi hopih ci khawng pen watana pa lo. Ahi hangah tua ka sanggampa pen amah pen zu kham in ah tua ciangah mi hong hopih den e. Hong hopih den ciangah, Khai aw, nang bang dingah tua bangah na zu kham den, na zu kham khit teh hong hopih na hiam, zu kham lo, na zu kham lo teh hong hopih ve. Tuate kiho lang nop zaw hi lo maw? Zu kham, na zu kham lo teh hong hopih zaw ve ka cih ciang, mawh neite Jesu it hi ci na pen hong sa e. Tua pen phone sung pan a hong sasa, hong sasa. Maw neite, tua la kei bang ngak keng e. Amah sak ciang a ngai in a, maw neite Jesu hi di, maw neite Jesu hi di ci a hong sasa, hong sasa. Tua pan ngai ngai in a, tua pan a Pasian thu pen genpihpih ka hi ve. Pasian thu genpih leng maw, theih zaw lai e, ei sang maw amah. Amah pen bangci ni a, tekro man in a maw, college man ahih ciang a, amah knowledge tam zong siam, lai zong sim, tua khit teh zong pil mawh lo ci mai ni. In a, ei khong tawh kam, ei khong tawh pen i pilna kidem ding, sin ding ci leng pen a kisin zo lo ve. Ahi hang a Pasian thu genpihpih ka ve. Hong set sim a genpih ka ve. Hi in a tuate zong pen i mission mah a ve. Tuni in a u le naute, kong cih nop pen a bang hiam cih leh, kha sungah Pasian deihna pen bang hiam ci in a, a tel thei ngiat ding Pasian in a thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni in i pawlpi sungah i kisappi pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho hi. Amen. Tua Kha Siangtho makaihsak ni. Halleluiah. Tua Kha Siangtho mah in hong makaih ciang a, i omna, i paina, i sepna, i ngaihsutnate dong takah Kha Siangtho in a i kiniamkhiat theih ding dong takah Pasian hong hilh ve aw. Amen. Tua bang ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho hong ompih ciang aw nem hi. Aw nem in a, aw tua na lawn ding khat pen, nang na lawn ding khat pen Kha Siangtho a deih kei leh pen, lawng kei aw ka tapa ka tanu aw, sem kei aw ka tapa ka tanu aw, hih kei aw ka tapa ka tanu aw, tua thu mang lian leh pen nang a ding thupha om mahmah ve. Ahih ciang a tuni in a Kha Siangtho aw a za ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni i pawlpi sungah a kisap mahmah hih thu pen Kha Siangtho sungah, mate, kha sungah cihtak zawhna, to be more effective spiritual. Kha sungah cihtak zawhna. Kha sungah cihtak zawhna bang Pasian in a bang hong deih hiam? Topa aw, ken tu kum sungah bel Topa nang sungah citak zaw nuam ing. Topa aw, tuni in a nong piak ka pawlpi a ding kammal, Topa, hih kammal bangmah in a Topa aw, nang sungah Topa cihtak zawh kum ahi bangmah in Topa, to be more effective, to be more effective spiritual. Nang sungah, kha sungah Topa aw, ken Topa nang tawh hat nuam zaw ing. Nang hong deih zaw ing. Nang hong citak nuam zaw ing. Nang sungah nangmah deihna, nangmah khephu hong zuan nuam ing ci in a, a ki-ap thei ngiat ding Pasian thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tha i ngah hia le? Tha i ngah hia? Khat i paukhial om leh hong maisak un la maw. Ahi hang tuni in a Pasian in a kha sungah i citak ding, kha sungah i khanto nading, kha sungah i pung theih nading Pasian hong deih ngiat hi. Amen. Amen. Halleluiah. I vekin dingto ni in a, Topa nangmah khephu ngah cih la khat la.